Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hais tias kuv tau los ntsib nej nyob rau hmo no. Kuv los ntsib nej nyob rau hmo no, kuv yuav los tham ib txoj neej neeg rau nej tau mloog nyob rau hmo no nawb. Yog li ntawd ua ntej thaum kuv yuav tham kuv txoj neej neeg ntawm no, kuv xav thov kuv ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv ncaus, thov nej ho pab txhawb nqa kuv thiab pab nias tus ntiv tes rau kuv los yog tias kom tiv tam rau kuv. Yav tag los kuv kuj nyob rau suab cawm siab, tiam sis tam sim no kuv ho los nyob rau tshais nam tshiab ntawm no lawm. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj kuv cov viv ncaus los yog kuv cov phooj ywg, nej ho yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Yog li ntawd txuas ntxiv ntawm no mus thov caw peb ho los mloog kuv txoj neej neeg seb kuv yuav piav tau zoo li cas. Nyob rau xyoo 2008 ntawd txawm muaj ib tug tub hluas Hmoob Lauj, nws nyob rau sab Xais Xum Npus. Yog li ntawd tus tub hluas ntawm no nws kuj yog ib tug tub hluas zoo zoo nraug thiab. Tsis hais tus laus tus hluas los yog nkauj Hmoob nkauj Nplog, leej twg los yeej nyiam nws. Yog li ntawd, muaj ib hnub lawv kuj tau mus ua si nyob rau ib lub pob tsuas, muaj ib co hluas nkauj, lawv kuj tau thab tus tub hluas ntawm no hais tias, Ab, yog vim li cas koj yuav zoo nraug ua luaj? Koj puas paub hais tias koj zoo nraug tag npaum li koj ko? Yog neeg pom los ntshe neeg yuav yuav, dab pom los ntshe dab xav tau. Cas koj yuav zoo nraug ua luaj, koj niam thiab koj txiv lawv noj dab tsi yug koj? Sim neej no kheev lam yog koj nyiam peb los yog hais tias koj hlub peb mas ntshe peb yuav ua cas hlub koj. Tiam sis cov neeg zoo nraug li koj, ntshe peb yuav tsis muaj hnub tau, ntshe yuav yog nkauj dab los yog tias nkauj zaj thiaj li tau xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv kuj tau hais li ntawd rau tus tub hluas ntawm no thiab. Yog li ntawd ces tus tub hluas ntawm no hais rau lawv tias, Ab, kuv niam zoo nraug npaum li qhov nej hais ko na. Kuv hais tsis yog neeg ib yam nej xwb thiab, kuv niam thiab kuv txiv lawv los twb yug tau kuv. Kuv twb tsis zoo nraug, kuv phem phem nraug xwb, nej hais dab tsi li nej? Ces lawv kuj tau sib thab sib zeg sib tso dag tso luag nyob rau tim lub qhov tsua los yog tias lub pob tsuas ntawd thiab. Ces lub sij hawm thaum lawv ua si ntawm lub pob tsuas ntawd tag lawv los tsev hmo ntawd, ces thiaj ua rau tus tub hluas Hmoob Lauj ntawm no nws npau suav pom ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj no nws zoo zoo nkauj heev li. Yog li ntawd thaum nws npau suav pom tus hluas nkauj mas los puag tim lub qhov tsua uas hnub nws pais ua si los ntag. Los txog ntua mas hais rau nws hais tias, Ab, ua cas koj yuav zoo nraug luaj li? Kuv ua nkauj nyob txog tav no, kuv tsis tau pom ib tug hluas nraug yuav zoo nraug npaum li koj. Kuv xav nug koj niam thiab koj txiv nkawd hais tias thaum ub nkawd noj dab tsi yug koj, ua cas koj yuav zoo nraug tag npaum li? Ces lub sij hawm ntawd ces nws kuj tau hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Tus muam, kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuj yug tau kuv, kuv kuj tsis zoo nraug npaum li qhov koj hais ko thiab, kuv kuj dab dab tuag xwb thiab os. Ces tus hluas nkauj dab ntawd txawm hais rau nws hais tias, Yog tias koj tsis zoo nraug ces kuv yeej tsis raws koj, yog koj tsis zoo nraug ces kuv yeej tsis xav tau koj li. Kuv twb pom tag nrho hais tias koj yog ib tug neeg zoo nraug tshaj plaws, thiab kuv nyiam koj tshaj plaws li, kuv thiaj li raws koj los txog ntawm no. Yog li ntawd kuv yuav yuav koj mus ua kuv tus txiv, koj puas yuav kam? Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, ces tus tub hluas ntawd tseem hais rau nws tias, Ob, kuv tsis kam vim rau qhov hais tias kuv tseem kawm ntaub kawm ntawv, kuv tseem xav muaj lub neej mus lawm yav tom ntej, thiab kuv nco kuv niam thiab kuv txiv los yog hais tias kuv tshuav nkauj tshuav muam, kuv tseem xav nrog lawv nyob. Ntshe kuv yuav tsis kam mus qhov twg. Ces tus hluas nkauj dab ntawd cia li hais rau nws tias, Txawm koj yuav kam mus thiab koj tsis kam mus los koj nco ntsoov nawb, kuv mus vas thib 14 lub 7 hli kuv yuav rov qab los coj koj, hnub ntawd yog hnub kuv los coj koj. Hnub ntawd kuv yuav coj koj nrog kuv mus, kuv yuav coj koj mus ua kuv tus, mus nyob peb lub teb chaws. Koj tsis tau khwv, koj xav noj ces koj tau noj, koj xav hnav ces koj tau hnav xwb, koj xav mus qhov twg kuv coj koj mus. Txawm koj nrog kuv mus los los, kuv yeej tseem coj koj los saib niam thiab txiv lawv. Tus hluas nkauj dab hais li ntawd rau nws. Ces ua cas lub sij hawm ntawd nws cia li hnov dheev los lawm. Ua cas thaum nws hnov dheev los, kuj yog pom pom kev lawm thiab nws kuj xav lawm tias tej zaum tsis muaj dab tsi, tej zaum yog kuv lam npau suav los yog hais tias noj tsau es npau suav ntau. Ces nws xav li ntawd xwb ces nws kuj tsis tham qhia leej twg paub li, nws tsis tham qhia nws niam thiab nws tej nkauj tej muam paub. Yog li ntawd nws kuj rau rau siab mus kawm ntawv, ces nws kuj tsis npau suav pom tus hluas nkauj lawm. Nws tsis npau suav pom tus hluas nkauj ces nws suav ntsoov mus txog ntua lub 7 hli vas thib 14 yam li tus hluas nkauj dab ntawd teem tseg. Yog li ntawd lub 7 hli vas thib 14 kiag hnub ntawd, vas thib 14 ntawd twb dhau lawm, ces mus rau tag kis twb yog vas thib 15 lawm. Ces tag kis kaj ntug ntawd ces nws tseem sawv mus hlais yas. Nws sawv mus hlais yas ces nws nrog ib tug tij laug nkawd mus hlais yas, sawv ntxov ntxov mus hlais yas lawm. Ces nkawd daim teb yas uas nkawd pais hlais ntawd los kuj nyob rau ib qho deb deb tag kev thiab, caij tsheb cav mus thaj tsam li 2 xuab moos tej ntawd xwb thiab yom, ces nkawd mam li mus txog. Ces ua li cas nws nyuam qhuav mus txog tom teb yas, nws mus hlais yas tib pliag xwb, ces tshuav nws tus muam thiab tshuav nws ib tug kwv thiab nws niam nyob tom tsev. Ces ua cas nws mus txog tom teb yas, mob nws plab heev tag kev zoo li nws txoj sia yuav tu yuav tu li lawm. Nws ua tsis tau pa, nws huas tsis tau pa, nws cia li yuav tuag. Nws hais rau nws tus tij laug tias, Ub tij laug, ntshe tej zaum kuv yuav tuag nawb. Koj hu xov tooj mus rau kuv tus muam thiab hu rau kuv tus yawm yij, thiab hu mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Nyob rau lub sij hawm ntawd nws tus yawm yij kuj yog tus pab nws kawm ntaub kawm ntawv, pab nyiaj pab txiaj rau nws kawm. Yog li ntawd tus yawm yij thiab tus muam kuj hlub hlub nws tag kev, ces thiaj li tau hu xov tooj los rau tus muam thiab tus yawm yij hais tias kom tus muam thiab tus yawm yij txhob tu siab es tiam no ntshe nws tsuas yog los txog txij ntawd xwb. Yog li ntawd tej zaum nws yuav tau tuag ces nws yuav tsis tau nrog tus yawm yij thiab tus muam nyob lawm. Ces tus muam thiab tus yawm yij thiaj li mob siab thiab thiaj li quaj quaj hais tias yog ua cas nws thiaj hais li ntawd. Ces nws thiaj tau hais tias nws mob plab heev dhau lawm ces nws yuav tuag li lawm xwb. Ces tus tij laug thiaj li tau muab lub tsheb xa kiag nws, muab lub tsheb cav kom nws zaum nram qab. Thaum ntawd ces nws kuj zaum tsis tau lub tsheb lawm thiab. Ces tus tij laug maj mam muab nws khoov zaum nram tus tij laug qab. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau los, nkawd los mus txog tom ib nrab ke, ces nce toj yom, nce toj ces tus tij laug tsav lub tsheb nce toj xwb. Ua li cas nws cia li hnov tus kwv ncab ib teg ces tus kwv cia li poob nthav lub tsheb cav lawm, ces ntog dov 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 toj ces tus kwv cia li tsis hnov li lawm. Yog li ntawd tus tij laug thiaj li tau hu xov tooj los mus rau lawv hais tias kom lawv tuaj mus tos tus kwv, vim rau qhov hais tias tus kwv poob tsheb, tus kwv cia li tsis hnov, tseem ua pa tab sis tsis hnov lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tau caij tsheb mus tos. Thaum lawv mus tos txog tom tus kwv tod thiab tus tij laug, ua cas nws lub ntsej muag dab tseem xwb. Lawv coj tsheb mus thauj los txog, ces lawv ncaj qha coj tuaj mus rau tsev kho mob Vias Cas. Thaum lawv tuaj mus txog pem tsev kho mob Vias Cas pem, thaj maum lawv kuaj tag nrho los yeej tsis pom hais tias ua li nws mob dab tsi. Nws yeej tsis muaj ib yam dab tsi mob, nws yeej pom kaj tib tag nrho xwb. Ntshav los yeej tsis ua li cas, nws yeej tseem ua tau pa thiab, tiam sis mas nws yeej tsis zoo li cas li. Ces hmo ntawd lawv yeej kuaj tsis tau li. Ces mus rau ib hmos tag kis lawm ces nws yeej pw nws li ntawd ib hmos tag kis nruab ua xij rau nws lawm xwb. Yog li ntawd tag kis tus yawm yij thiaj li hnyav siab heev li, tus yawm yij thiaj li rov qab muab kiag ib qho nyiaj coj mus hais rau thaj maum hais tias txawm li cas los kom lawv rov qab kuaj ib zaug ntxiv kom zoo zoo tag kev, ib zaug ua zaum kawg. Vim rau qhov tias tus yawm yij khuv xim tus dab laug no heev li, vim tus dab laug no nws yog ib tug neeg uas kawm ntaub kawm ntawv tau zoo thiab nws yog ib tug neeg kawm ntaub kawm ntawv keej keej tag kev. Yog li ntawd Thaj Maum lawv thiaj li tau muab coj mus xoo fais yom. Lub sij hawm thaum lawv muab coj mus xoo fais lawv thiaj li pom tau hais tias ua li cas tus dab laug ntawm no nws txoj hnyuv nyob rau hauv nws lub plab tu lawm. Yog li ntawd cov quav twb los txham nws lub plab tag. Yog li ntawd lawv thiaj li tau muab nws coj mus phais. Lub sij hawm ntawd lawv muab nws coj mus phais, lawv muab nws phais mas lawv tsis yog phais ib yam li uas cov neeg mus txog es mob thaj mab das lawv phais, lawv phais tag nrho plaub sab uas ntawm nws lub plab ntawd lawv phais tag nrho. Nws txoj hnyuv tawg tag, nws cov quav twb mus txham plab txham hnyuv tag lawm. Yog li ntawd lawv kuj nyoo hais tias ua li cas nws thiaj li tsis tuag, ua cas twb ib hmos kaj ntug tag kis lawm nws tej quav twb mus txham nws tej plab tag. Yog li ntawd ua cas nws thiaj tsis tuag, lawv kuj nyoo li ntawd thiab lawv thiaj li tau muab nws tej quav daus tawm tag hauv nws lub plab los. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li tau pw tom tsev kho mob tod. Ces nws thiaj li pw ib hmos mus rau ib hnub ces nws thiaj li mam xeev rov qab los. Thaum nws xeev rov qab los ntawd ces nws thiaj tau piav hais tias, o, muaj ib lub sij hawm uas lawv tau mus ua si nyob rau tim ib lub pob tsuas. Txawm muaj ib co me nyuam hluas nkauj los hais rau nws hais tias ua li cas nws yuav zoo nraug ua luaj, zoo nraug npaum li nws, ntshe dab pom los dab nyiam, neeg pom los ntshe neeg hlub, dab pom los dab xav yuav, neeg pom los neeg xav tau. Ces nws txawm tau nrog cov me nyuam hluas nkauj ntawd sib sib thab thiab sib tso dag hais tias kom cov me nyuam hluas nkauj txhob hais li ntawd rau nws. Vim rau qhov hais tias nws kuj tsis yog ib tug neeg zoo nraug npaum cas thiab, ces ua cas hmo ntawd nws los pw. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li npau suav pom tus hluas nkauj los coj nws, ces nws tsis kam mus. Yog li ntawd tus hluas nkauj thiaj li tau teem hnub nyoog rau nws hais tias, yog koj tsis kam mus ces kuv yuav tos vas thib 14 lub 7 hli kuv mam rov qab los coj koj. Hnub ntawd kuv yuav los coj koj nrog kuv mus na. Ces nws thiaj li suav ntsoov mus txog hnub ntawd ces twb dhau mus lawm, ces nws xav tias nyaj tsis muaj dab tsi. Tiam sis ua cas vas thib 15 sawv ntxov ces nws txawm mob plab li ntawd. Ces ua cas thaum nws mob plab li ntawd nws nco tau hais tias nws tus tij laug muab lub tsheb thauj nws los mus lawm. Thauj los mus lawm tab sis mas nws nco tau hais tias tus hluas nkauj coj nws mus. Tus hluas nkauj coj nws mus mas tsaus tsaus ntuj heev li thiab ua cas tsis pom kev li. Yog li ntawd, ua cas ib pliag cia li pawv tus hluas nkauj lawm. Ces ua cas pom neeg coob coob tag kev, neeg los nce nyob hoom cuag dab tsi. Ces lawv yeej nyeem npe zoo ib yam li saum neej no uas peb yuav mus ib qho hauj lwm qhov twg es lawv txheeb peb tej npe hais tias ua li cov neeg puas nce thoob thiab cov neeg puas txhua. Ces lawv yeej nyeem npe hais tias tus lub npe hu li no puas tau nce, ces lawv yeej tsa kiag tes tias nce lawm. Tus lub npe hu li no puas tau nce, ces lawv yeej tsa kiag tes tias nce lawm, qw ib tsaug ib tsaug li ntawd. Ces nyeem los txog nws, ces nws nce kiag saum lub nyob hoom thiab. Ua li cas nce kiag mus tib pliag xwb ua li cas lawv txawm hais tias tus neeg no kom nws nqes rov qab, lawv hais kiag nws lub npe li ntawd. Ces ua cas nws twb tsis tau nqes xwb ua cas lawv cia li muab nws thawb. Sawv daws muab nws thawb ces nws qw ib suab nrov nrov ces nws cia hnov dheev los lawm. Ces thaum nws hnov los ua cas nws yog nyob hauv hoob ICU thiab nws rau oxy xwb. Yog li ntawd lawv kuj tau ntshai thiab lawv kuj tau txhawj kawg kiag li. Ces nws thiaj li nyob tau ib hlis ntau nkaus nram tsev kho mob vim rau qhov tias nws raug phais hnyav hnyav tag kev. Ces nws thiaj li zoo tu qab me ntsis ces lawv thiaj coj nws los pem tsev. Ua cas lawv coj nws los pem tsev, nws niam thiab nws txiv nkawd tsis nyob lawm, lawv mus tom teb. Ces lub sij hawm ntawd nws sab sab ces los nws los pw. Ces nws tso tsis tau quav, lawv thiaj li nruab hnab rau ntawm nws ib sab tav, tso quav ntawm nws ib sab tav ntawd xwb. Tiam sis nws kuj yog ib tug neeg kheem heev tshaj plaws li. Txawm tias lawv muab nws tso quav ntawm ib sab tav xwb los nws yeej ncaws tau pob tawb xais npais thiab nws yeej khiav ncaws npas xais npais. Yog li ntawd lawv thiaj li tau ntshai tsam ces rov qab muab teeb meem rau nws, lawv thiaj li tau cem cem nws kawg kiag li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Nws niam thiab nws txiv lawv thiaj li tsis nyob lawm, lawv mus tom teb, nws los pw ntawm txaj. Ua cas nws yeej nco ntsoov hais tias nws tsis tau tsaug zog. Nws ntsia tim qhov rooj, nws ob lub qhov muag tawv tawv, nws ntsia tid. Ua li cas nws txawm pom tus hluas nkauj uas los coj nws ntawd los kiag puag tim qhov rooj los hais rau nws tias, Ntuj, yog hais tias kuv coj koj tag npaum no koj tsis kam nrog kuv mus ces kuv yeej coj tsis tau koj li, vim rau qhov koj tsis kam nrog kuv mus. Ces ua cas tus hluas nkauj dab ntawd cia li cev sab tes ntev ntev tid los muab nws xuas ntawm txaj. Ces lub sij hawm uas tus hluas nkauj dab cev sab tes ntev ntev los muab nws xuas ntawm txaj ntawd, ces kuj ua rau nws ntshai thiab kuj ua rau nws tsis tau luag, nws kuj tau qw thiab nws tau nti nti tus hluas nkauj dab muab nws mos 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 ntawm txaj ntawd. Ces yog li ntawd nws thiaj li ntshai tag kev. Ces nws xav lawm hais tias tej zaum tus hluas nkauj dab yuav tsis los lawm, tsuas yog lam los mos nws ib pliag li ntawd xwb thiab. Ua cas ib chim nws rov qab pw, ua cas tus hluas nkauj ntawd rov qab los thiab, rov qab los muab nws mos npaum li qub thiab rov qab los muab nws caum npaum li qub. Ces nws ntshai tag kev. Ces lawv thiaj tau ua neeb mus saib, tau ua neeb mus quas. Lawv ua neeb quas tag lawm los nws yeej tseem npau suav pom li qub thiab yeej tseem los li qub tas zaj tas zog. Ces yog li ntawd tus tub hluas Hmoob Lauj no nws tus muam thiab tus yawm yij los yog nws niam thiab nws txiv thiaj li tau txhawj txog hais tias yog tias tsis muab nws tus tub no coj khiav lub teb chaws ntawd, ces tej zaum nws tus tub yuav tag lub neej txoj sia, vim rau qhov hais tias tus hluas nkauj dab ntawd nws kuj tsis yog ib tug hluas nkauj dab tha mab das thiab nws kuj yog ib tug hluas nkauj dab paub txha uas dab zov qhov tsua. Yog li ntawd cov txiv neeb txiv yaig lawv kuj ua neeb mus pom hais tias tus hluas nkauj dab ntawd nws kuj yog ib tug dab heev tshaj plaws li. Lub sij hawm ntawd nws niam thiab nws txiv lawv thiaj tau ntshai thiab tau txhawj tshaj plaws, lawv thiaj li ua neeb quas ib zaug hnyav hnyav ces lawv thiaj muab nws xa kiag khiav lub teb chaws ntawd lawm. Lub sij hawm thaum lawv muab nws xa khiav tawm lub teb chaws ntawd los mus, lawv muab pauv npe thiab lawv thiaj li muab ib tug aub coj los roos nws thiab muab nws puam cev lawm. Txij kiag li hmo uas lawv muab nws khiav tawm lub teb chaws ntawd lawm ces nws thiaj li tsis npau suav pom tus hluas nkauj dab, los yog hais tias nws thiaj li tsis pom tus hluas nkauj dab los muab nws mos lawm. Yog li ntawd txoj neej neeg ntawm no kuv muab piav los xaus tso tseg txij no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom phooj ywg uas nej tau nrog kuv mloog txoj neej neeg no lawm, nej yuav lom zem thiab. Yog li ntawd, lwm zaus kuv ho mam li piav rau peb mloog mus los yav tom ntej, ua tsaug.